Incállah, añárar micon ibá cúru óiye. Dina dikká falla, Californiar mazé uggwá añárar Muhammad Nur, zibá niki international levelor mazé language loi ham gorér, bibinno dóronor aró digital ID, Rohingya identity loi ham gorér, íbaye uggwá lecture mazé hoiyé. Toi ankori furbo toi incállah AI yó to añárar bácare buzibó. Buzá faijjó né? Toi añárar language ibár mehénnot zobinot soler de no, batácot soler. Toi incállah añárattún bolke mehénnot batácor uore beci soler. Añára zodi technology tábai faijjí tóile zobinor mazé onokgán furi zaibo. Enne né? Toi technology táke tóile añárattún ar zobinot no lage. Toi tóile añárattún dui mikká kucíc gora forer. Zobine to keéngori baki táke language ibá yián sinta gora forer. Ar óile technology mazé keéngori baki tákibo yián kucíc gora forer. Toi onora cíkon, onora cíkile nizor nosole cíki faribá, nizor family cíki faribá, nizor attiyo cíki faribá. Toi onorattún honó dhákottún homi no óibo. One nizor madori language cíkile Burmese homi no zaiboi. English ottu honó dóronor homi no zaiboi. Bangla ottu honó dóronor homi no zaiboi, incállah. Bolke onor ekkán ki óiye, uggwá sók baijjé fán. Uggwá language cíkon mani uggwá sók extra asé fán. Toi sók beci asé de beci dekíbo né hom asé de beci dekíbo? Beci asé de oboicce de beci dekíbo. Toi mane cúdu ei language no, zobinor mazé 7000 or uore language asé. Toi 21 February International Mother Language Day mazé uggwá Al Jazeera mazé uggwá report lekí. Zobin iyanor mazé 7000 or uore language asé. Ér bútore añárar alhamdulillah añárar language asé. Zodi aijja zodi añárar language zodi ki no óito, establishment no óito, no tákito, tóile añára din ibár mazé añára hissá loi no faitam. Etolla honó uggwá koum zodi alok óile, mane hoódde añára uggwá alok koum, añárattu dec asé, añárattu baf dodinor culture asé, añárattu language asé, añárattu hár ekkán jinis koum boni fare de endilla alamot ókkol, endilla identity ókkol, endilla forisoy ókkol asé. Buzá faijjó né? Toi añárar eddin añárar history íne gobá dibo, honó halotor mazé Rohingya ínore ar Bormar sorkare ar duniyai inkar gorí no faribó, Rohingya no buli. Hámaka eddin history gobá dibo añára Rohingya de yián zobin iyanor mazé. Toi añárattu hámaka nizor language loiyóre, nizor history loi ham gora foribó. Zeddúr fari eddúr nizor madori zubanore kodor goriba, facáfaci oinno language cíkiba, honó halotot gorib no óibo. Urdu cíkon, Farsi cíkon, China báca cíkon. Faida í faida, loss honó kessú nái. Toi beggúnore báca, beggúnore kodor diba incállah. Onora life ot, onora skill ot, language cíke mane uggwá onor boro skill. Yián ekkán onor life, onor language ibár proposal cúru óiye de Unicode or mazé proposal diye de 2012 sal óite. 2012 salor mazé ki diye? Proposal diye. Te proposal di baade hoçé diye hoilé Unicode ot. Unicode hoó de onora zano, zedukkún niki technology asé, technology inor mazé language ainte inor uggwá foundation asé. Unicode or mazé registration óile to technology mazé language bai fare de. Ta Arabir mazé technology leká za, Burmese loi leká za, Ingrazi loi leká za, Urdu loi leká za, Bangla loi leká za, kiyólla leká za hoilé Unicode ot asé de. Ze language Unicode or mazé registration óibo, íba hoçé óibo? Hámaka technology tákibo. Toi technology ze technology mazé ze zuban no hábai faribo, ze zuban no tákibo, zuban íba ze titiman technology asé, e titiman duniyanor mazé házi no zaibo ar. Toi onorattu yián lage né, ehón duniyanor mazé technology homer né barer? Dine dine barer naki minite minite naki sekende sekende barer? Sekende sekende torki ór. Aidde zobanar mazé añárattu onore no lagit fare. Beggún robot ham goribo, artificial ham goribo, AI ham gori dibo onore. Buzá faijjó né? Uggwá manúic ekkán, uggwá AI ham zoriye 10 manúic laibo. Toi 10 manúicore 10,000 tiya dóri 1 lak tiya laibo. Uggwá AI re honó tiya diya no forer. Ítattu gúm za no foribo. Ítattu mane family r cómoi diya no foribo. Kéla dúla no foribo, íta ar no óibo, kessú no óibo. Añárattu de manúic hísabe gúm za fore, oran za fore, family loi cómoi diya fore. Tarfore óilde ham horos gora fore, báfa cinta gora fore. AI ttu din no tákibo. Íta añáttun aró beci actively ham gori faribo. Biyókkol zará asé, mani 70 bosór óiye, 90 bosór óiye, 100 bosór óiye, endilla manúic ókkole mani Rohingya language ibá zane de nai, eddo taajjub ói giyói. Kiyá ítara 2000 or age cíkke, kessú ítara Bormar mazé cíkke. Ítara direct 2000 or age cíkke. Endilla oddo aijjó añárar kemfor bútore murubbi ókkol asé. Nagorik báca loiyóre añárar koum age foráleká goittó. Toi íba zettót añárattú niki Arkan decán age independent country accíl, state accíl. Toi Bormaye zettót hámla gorí lafélaiyé, toi dec eñtté añárattú yíañttu ekkána gorí ain báñgi giyói, koum báñgi giyói, dec giya kiyó házi giyói, language házi giyói. Yar fore aiyére Moulana Hanif Raze sáfe 1970 óite abar ki goijjé, language íbare modify gora, bibinno dóronor zagattún, Arkan Museum ottún, Bormar Museum ottún, tarfore óilde London Museum ottún, Arkan bibinno zagar mazé, elakar mazé, cílor fattór, fattoror signboard ókkol accíl, e fattoror signboard or mazé leká íba ki accíl? leká accíl. No ze, Sánis to nagorik accíl de. Sánis to nagorik báca íba Arbi, thík asé. Tarfore íbattún e hóruf inore modify goijjé, cúndor goijjé. Video asé, endilla video asé, onora. Tarfore de modify gorí gorí 2800 hórufe ki goijjé, collection goijjé. Collection gorí baade ítara sair dafe ki goijjé, modify goijjé, 1983 r mazé fore foraleka duniyar mazé zeçé zeçé diaspora Rohingya ókkol asé, Saudi Arabia t asé, Malaysia t asé, Thailand t asé, India t asé, Bangladesh ot accíl, tarfore din Arkanot añára foraleka cúru goijjí. Ibá bólke Rohingya language ibár mission aikká foijjonto foóñssi.